Ай-хай тус-тантӑшсем хӑна-вӗрле, куҫӑрсенче вылять, шевле вылять, сӑнӑрсенче хӗвел тӗрӗ тӗрлет, чунӑрсенче сӳнми телей тулать. Аван хисеплӗ ентешсемпе йӑхташсем, Чӑваш Ен наци телевидени эфирӗнче ырӑ кӑмӑлпа саламсен кӑларӑмӗ. Ку эрнере тӗпеле ҫитнӗ саламсем патне куҫар. Юратнӑ ытарайми аннене, мӑшӑрӑма, кукамая, асаннене Патӑрьел районӗнчи Кивӗ Ахпӳрт ялӗнче пурӑнакан Елена Михайловна Курицынӑна 71 ҫулхи юбилейпа ӑшшӑн саламлатпӑр. Елена Михайловна тивӗҫлӗ канӑва фермӑран ӗҫлесе тухнӑ. Хӑйӗн ӗҫне яланах тивӗҫлӗ пурнӑҫласа пынӑ. Пурнӑҫ илемӗпе киленме ырлӑх-сывлӑх, канлӗ ватлӑх сунатпӑр. Ытарайми аннемӗр, эпир санӑн икӗ ачу сана юрататпӑр, хисеплетпӗр, санпа савӑнатпӑр. Эсӗ пурришӗн Турра тав тӑватпӑр. Тавах сана пире пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑларнӑшӑн. Эпир аттепе анне умӗнче ӗмӗрлӗхех парӑмра. Аннеҫӗм, эсӗ сывлӑхлӑ пулни пире вӑй-хал парать. Малашнехи пурнӑҫунта, аннеҫӗм, ырри ҫеҫ пултӑр. Ачусемпе, мӑнукусемпе, кӗҫӗн мӑнукусемпе савӑнса пурӑн. Ҫывӑх ҫыннусен ырлӑхне кур. Шел пулин те, аслӑ ывӑлӗ, Галя йӑмӑкӗ Алексей шӑллӗ вӑхӑтсӑр ҫӗре кӗчӗҫ. Суран тӳрленмесен те пурнӑҫ малах шӑвать. Ҫурла уйӑхӗн 14-мӗшӗнче манӑн хуняман Мария Васильевна Филиппован та ҫуралнӑ кунӗ. Эпир ӑна та ӑшшӑн саламлатпӑр, ырлӑхпа сывлӑх сунатпӑр. Ҫӗр ҫинче мӗн чухлӗ хурӑн, ҫавӑн чухлӗ эсӗ пурӑн. Саламлаканӗсем мӑшӑрӗ, кинӗ ҫемйипе, хӗрӗпе кӗрӳшӗ, Сережа, Катюша мӑнукӗсем, Мускав облаҫӗнче пурӑнакан йӑмӑкӗсем, шӑллӗ, Ирина хӑйматлӑ хӗрӗ ҫемйипе. Анне пек никам та ӑнланман, Анне пек никам та ятламан. Пурнӑҫ тутине те вӗрентмен, Пуҫӑмран шӑлса та шеллемен. Пурнӑҫ тутине те вӗрентмен, Пуҫӑмран шӑлса та шеллемен. Юратӑр аннене чӗре чух, Хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, Пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, Ӑнланӑр ӑна йывӑр чух, Юратӑр аннене чӗре чух. Хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Анне пек никам та кӗтеймест, сывлӑх лайӑххи ыйтса пӗлмест. Ӑсатма тухсан хапха умне такӑр ҫул пиллет пире анне. Ӑсатма тухсан хапха умне такӑр ҫул пиллет пире анне. Юратӑр аннене чӗре чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Анне пек пӗлесчӗ хаклама, Чӗрӗ чух каясчӗ пулӑшма. Ҫутӑ сӑнарне асра тытса, Чӗрере пурнасчӗ упраса. Ҫутӑ сӑнарне асра тытса, Чӗрере пурнасчӗ упраса. Юратӑр аннене чӗре чух, Вӑйсӑр чух ӑнланар ӑна. Йывӑр чух юратӑр аннене чӗрӗ чух. Хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух пулӑшар аннене. Вӑйсӑр чух ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Юратӑр аннене чӗрӗ чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Эпир хаклӑ, юратнӑ ҫыннӑмӑра. Комсомольски районӗнчи Киров ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Шупашкар районӗнчи Тимуй Мамӑш ялӗнче пурӑнакан Игорь Николаевич Краснова юбилейпа саламласшӑн. Пирӗн атте токарь профессине илсен 1977 ҫулта салтака тухса каять. 1979 ҫулта тӑван тӑрӑха таврӑнса чипер хӗрпе Роза Александровнӑпа ҫемье ҫавӑрать. Пӗр ывӑлпа пӗр хӗр ҫитӗнтерсе аслӑ пӗлӳ илме пулӑшса ура ҫине тӑратаҫҫӗ. Игорь Николаевичӑн алли ылтӑн, темӗн те ӑсталама пӗлет вӑл. Унӑн аллинче тимӗр вӗресе кӑна тӑрать. Ҫуллахи вӑхӑтра ҫырлана кӑмпана ҫӳрет. Эпир вара хӗлӗпе вӑл татнӑ кӑмпана тутанатпӑр. Атте тивӗҫлӗ канӑва тухсан та ӗҫӗнчен кайман, халӗ те тӑрӑшать. Хисеп хучӗсемпе палӑртнӑ унӑн ӗҫне. Хӑйӗн ӗҫне юратса пурнӑҫлать вӑл. Ӗҫ ветеранӗ ята тивӗҫнӗ. Паян акӑ Игорь Николаевич Краснов мӗнпур тӑванне пуҫтарса ҫуралнӑ кунне пал тӑвать. Эпир юратнӑ мӑшӑрӗ, ачисем, тӑхлачисем, тӑванӗсем мӗнпур ҫывӑх ҫынни ӑна ырӑ та хаклӑ сӑмахсем каласа чун-чӗререн саламлатпӑр. Тӗнчери мӗнпур ыррине сунатпӑр. Хур кайӑк ҫулӗ пек вӑрӑм ӗмӗр, ҫирӗпрен те ҫирӗп сывлӑх пултӑр. Атте, эсӗ пирӗншӗн чи хаклӑ ҫыннӑм. Эпир сана юрататпӑр. Эсӗ пуриншӗн Турра тав тӑватпӑр. Саламлаканӗсем мӑшӑрӗ, ачисем, тӑхлачисем, Исаевсем, Красновсем, мӗнпур ҫывӑх тӑванӗ. Атте, ларсан эс юнашар, чуна уҫса сӑмах хушар. Санпа чухне епле аван, эпир телейлӗ эс пурӑнан. Эс ҫӳле те патвар. Хӗрӳллӗ салам ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм. Эпир паянхи кун Ҫӗрпӳ районӗнчи Хурӑнвар ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Ҫӗрпӳ районӗнчи пӗчӗк ялта пурӑнакан Зинаида Федоровна Архиповӑна, хӗр чухнехи хушамачӗ Григорьевӑна ҫуралнӑ кунӗпе юбилейпа чун-чӗререн ӑшшӑн саламлатпӑр. Федор Григорьевичпа Антонина Прокопьевна Григорьевсен ҫемйинчи аслӑ хӗрӗ Зинаида ҫуралнӑ. Аслӑ пулнӑран ачалӑхӗ ҫӑмӑлах пулман. Зойӑпа Люда йӑмӑкӗсемпе Валера шӑллӗне пӑхма тӳр килнӗ. Вӑхӑт шунӑ май юнашар ялти Висикасси шкулне вӗренме ҫӳреннӗ. Вунӑ класс пӗтерсен Шупашкарти строительсен техникумӗнче пӗлӳ пухма пуҫланӑ. Алла диплом илсен пиллӗкмӗш стройтрестра инженер-технологра ӗҫлеме пуҫланӑ. Чӑваш агропромра та ӗҫленӗ. Кӑтартуллӑ тӑрӑшнӑшӑн сахал мар хисеп хучӗсене тивӗҫнӗ. Халӗ пирӗн Зинаида аппа тивӗҫлӗ канура. Николай Семенович мӑшӑрӗпе ялта пурӑнаҫҫӗ. Вӗсем иккӗшӗ те ӗҫчен, тирпейлӗ, кайӑк-кӗшӗк пӑхаҫҫӗ, пахча ҫимӗҫ, тӗрлӗ чечек лартса ӳстереҫҫӗ. Хӑнасене хапӑл туса йышӑннӑран вӗсем патне пӗрмаях пырса ҫӳрес килет. Юратнӑ Зинаида аппа, юбилей ячӗпе саламлатпӑр чунтан. Шутлани пурнӑҫа кӗрсе пытӑр ялан. Ҫирӗп сывлӑх, хастарлӑх сунар чирӗрен, татӑлма та ан пӗлтӗр тӑван кӗрекерен. Килӗшӳ, юрату хуҫалантӑр килте, ҫуркунне чечеклентӗр ялан ҫӗрӗнте. Саламлаканӗсем Извановсен, Сергеевсен ҫемйисем. Ҫӗмӗртсем ҫураҫҫӗ-ҫке ҫеҫкине, техӗмне сараҫҫӗ-ҫке кӳл хӗрне. Ан хуҫсам шур ҫӗмӗртен туратне, килӗшсе сӑнаҫҫӗ ҫун илемне. Ан хуҫсам шур ҫӗмӗртен туратне, килӗшсе сӑнаҫҫӗ ҫун илемне. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Шыв ҫинче пулсассӑн та савӑтра йӑлт шанса каять-ҫке вӑл талӑкра. Упрасам шур ҫӗмӗртен илемне, кирлӗ мар куҫмашкӑн ун туратне. Упрасам шур ҫӗмӗртен илемне, кирлӗ мар куҫмашкӑн ун туратне. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, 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 ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ҫеҫкене ларайми тек ҫуркунне, туратне тӑсайми вӑл сан енне. Ан куҫсам шур ҫӗмӗртен туратне, киленсе сӑнаҫӗ ҫун илемне. Ан куҫсам шур ҫӗмӗртен туратне, киленсе сӑнаҫӗ ҫун илемне. Хӑйне май иртет ҫуркунне, вӑхӑтра та кайтӑрах ҫеҫкине. Упрасам шур ҫӗмӗртен илемне, кирлӗ мар куҫмашкӑн ун туратне. Упрасам шур ҫӗмӗртен илемне, кирлӗ мар куҫмашкӑн ун туратне. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, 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 ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ҫӗр ҫинчи пӗтӗм япалана анне чӗре ӑшши ҫутатать. Эпир пурӑнакан ҫурта та, сӗтел ҫинчи ҫӑкӑра та суйласа илнӗ пурнӑҫ ҫулне те. Пиртен кашнийӗ хӑйӗн амӑшне ырми-канми ӗҫченлӗхӗшӗн, ачисемшӗн хыпкаланса ҫӗрӗ-ҫӗрӗпе ҫывӑрмасӑр ирттернӗ каҫсемшӗн, хамӑра чунтан юратнӑшӑн чӗререн тав тӑвать. Ҫав юрату пирӗн пурнӑҫа пуянлатать, пире татах та телейлӗрех тӑвать. Ырӑ чунлӑ аннене кӑмӑлӗпе ҫепӗҫ те пултаруллӑ асаннене, Ҫӗрпӳ районӗнчи Опытный поселокӗнче пурӑнакан Галина Петровна Давыдовӑна 80 ҫулхи юбилейпа чун-чӗререн ӑшшӑн саламлатпӑр. Мӑшӑрӗпе 50 ҫул килӗштерсе пурӑнаҫҫӗ вӗсем, ачисемпе мӑнукӗсемшӗн тӗслӗх вырӑнӗнче. Аттепе анне тӑрӑшнипе эпир, виҫӗ ывӑлӗ, тивӗҫлӗ пӗлӳ илсе ура ҫине тӑма пултартӑмӑр. Ҫакӑншӑн хаклӑ ҫыннӑмӑрсене ҫӗре ҫити пуҫ тайса тав тӑватпӑр. Эпир сире юрататпӑр, сирӗнпе мухтанатпӑр. Анне чи ҫемҫе те кирлӗ сӑмах. Вӑл пире кун-ҫул парнеленӗ, телейлӗ ҫул ҫине тӑратса ҫитӗнтернӗ, пурнӑҫра хамӑр вырӑна тупма пулӑшнӑ. Чи хаклӑ ҫыннӑмӑр, эпир сана юбилейпа саламлатпӑр, ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм кун-ҫул сунатпӑр. Санӑн мӑшӑрупа, ачусемпе, мӑнукусемпе савӑнса кӑна пурӑнмалла пултӑр. Килӗшши нихӑҫан та ан чактӑр. Эпир, ачусем, яланах санпа та килсе ҫӳрӗпӗр, сана пулӑшса тӑрӑпӑр. Ыр сунатпӑр сана ӑшшӑн ыталаса илемлӗ юрӑ парнелетпӗр. Юратса салам яракансем мӑшӑрӗ, ывӑлӗсем, кинӗсем, тӑватӑ мӑнукӗ, тӑванӗсем. Вӑрманалла кӗрсе кайрӗҫ ӗнерленӗ учӗсем, ман чӗрене ҫунтараҫҫӗ сывӑ тенӗ сӑмахсем. Икӗ хутлӑ чул кермен алӑкне ӑҫтан тупас? Ҫак илемлӗ чиперккен кӑмӑлне епле каяс? Опа! Улма ҫиекен те пур, улма илекен те пур, вӗсен хушшинче вара пире ҫиекен те пур. Эй! Опа! Сикӗр-сикӗр шывпала, шыв сирпӗнсе тӑмалла. Сикӗр-сикӗр шывпала, шыв сирпӗнсе тӑмалла. Ташшӑр халӗ ташшине, хинтӗлӗнсе тӑмалла. Ташшӑр халӗ ташшине, хинтӗлӗнсе тӑмалла. Эй! Опа! Шап-шурӑ купӑста, эпир ташша питӗста. Шап-шурӑ купӑста, эпир ташша питӗста. Юрламасан, ташламасан пире кунта намӑс та. Юрламасан, ташламасан пире кунта намӑс та. Эй! Опа! Эй! Опа! Опа! Сӗтел тӑвакал пулать, ури тӑватӑ пулать. Эпир кунта савни ӗмӗр асӑнма юлать. Эпир кунта савӑнни те ӗмӗр асӑнма юлать, ӗмӗр асӑнма юлать. Сӑваҫипа куккукне ҫич ҫӑмарта тунӑшӑн, Сӑваҫипа тӑванне пире курма килнӗшӗн, Сӑваҫипа тӑванне те пире курма килнӗшӗн, пире курма килнӗшӗн. Эй! Эй! Эпир сирӗн кӑларӑм урлӑ хамӑрӑн аттене, Етӗрне районӗнчи Карачкино ялӗнче пурӑнакан Юрий Мефодьевич Вашурова 75 ҫулхи юбилейпа ӑшшӑн саламласшӑн. Пирӗн атте 1947 ҫулхи ҫурла уйӑхӗн 13-мӗшӗнче ҫуралнӑ. Шкул пӗтерсен ялти колхозра шоферта вӑй хунӑ. Салтака кайса килсен 1973 ҫулта пӗр ялта ҫуралса ӳснӗ хӗрпе ҫемье ҫавӑрнӑ. Аннепе пӗрле хӗрӗх ултӑ ҫул пурӑнса икӗ хӗрпе пӗр ывӑл ҫуратса ӳстернӗ. Анчах та анне пиртен 2019 ҫулхи ҫу уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнче вӑхӑтсӑр уйрӑлса кайрӗ. Пирӗн аттен хисеп хучӗсем, орденсем, медальсем нумай. 2017 ҫулта тивӗҫлӗ канӑва тухрӗ пулин те пушӑ ларас темерӗ. 2010, 2015 ҫулсенче колхозра инженер-механизатор пулса тӑрӑшрӗ. Юрлама-ташлама кӑмӑллаканскер пултарулӑхне аталантарса тӑрать. Нумай пулмасть Тутарстан Республикинчи Элкел районӗнчи Сиктӗрме ялне уява Мерчен ушкӑнпа кайса кӗчӗҫ. 75 ҫул. Нумай-и вӑл, сахал-и, пурнӑҫ шав шӑвать хӑмалла. Сан ҫинчен начаррине кам калӗ? Тӗллевре ырӑ ӗҫ тумалла. Санпала эпир мӑнаҫланатпӑр, тӑван халӑхшӑн чунтан тӑрӑшнӑран. Сывлӑх, ӑнӑҫу, телей сунатпӑр. Тав тӑватпӑр пӗтӗм кӑмӑлтан. Саламлаканӗсем хӗрӗсемпе кӗрӗвӗсем, ывӑлӗпе кинӗ, мӑнукӗсем, пӗтӗм ҫывӑх тӑванӗ. Тулӑта ҫутӑла ҫӑлтӑр сӳннӗҫем таран ыйхӑран вӑрана тетен. Пӗрешкел эпир шӑпасем расна Турӑ мӗн ҫырни килӗ сан умна. Ҫӗр ҫинче эпир хӑнара анчах, пурнӑҫра йӳҫҫи, пылакки пайтах. Ан вӗҫер телей кайӑкне алран, пӗр вӗҫсе кайсан таврӑнмӗ кайран. Шӑп тӑват кӗтес ирӗклӗ тӗнчен, Эсӗ анаташ тӗрӗс ҫул-йӗртен. Ваттисен пилне шавасра тытсан, Йӑнӑш утӑма тума пар нихҫан. Ҫӗр ҫинче эпир хӑнара анчах, Пурнӑҫра йӳҫҫи, пылакки пайтах. Ан вӗҫер телей кайӑкне алран, Пӗр вӗҫсе кайсан таврӑнмӗ кайран. Пурӑнас кун-ҫул килме-и хутчен, Ырӑ ят кӑна юлтӑр пирӗнтен. Нумай пӗтет, сахалли ҫитет, Мӗн пуррипелле ҫырлахма тивет. Ҫӗр ҫинче эпир хӑнара анчах, Пурнӑҫра йӳҫҫи, пылакки пайтах. Ан вӗҫер телей кайӑкне алран, Пӗр вӗҫсе кайсан таврӑнмӗ кайран. Ҫӗр ҫинче эпир хӑнара анчах, Пурнӑҫра йӳҫҫи, пылакки пайтах. Ан вӗҫер телей кайӑкне алран, Пӗр вӗҫсе кайсан таврӑнмӗ кайран. Ан вӗҫер телей кайӑкне алран, Пӗр вӗҫсе кайсан таврӑнмӗ кайран. Сирӗн кӑларӑм урлӑ эпир ҫут тӗнчере чи хаклӑ ҫыннӑмӑра. савнӑ мӑшӑра, юратнӑ аннене, тарават асанне кукамая, Комсомольск районӗнчи Шурут ялӗнче пурӑнакан Вера Егоровна Викторовӑна 75 ҫулхи сумлӑ юбилейпа чун-чӗререн шӑранса тухакан ҫӑлшӑ та ҫепӗҫ сӑмахсемпе саламлатпӑр. Пирӗн анне пине тӑхӑрҫӗр хӗрӗх ҫулхи ҫурла уйӑхӗн вуниккӗмӗшӗнче Патӑрьел районӗнчи Пӑлапуҫ Нурӑс ялӗнче йышлӑ ҫемьере ҫуралса ӳснӗ. Вӑтам шкул пӗтернӗ хыҫҫӑн Ҫӗрпӳ хулинчи ҫутӗҫ училищинче пӗлӳ илнӗ. 1971 ҫулта Шурут ял каччипе Николай Ефимовичпа тӗл пулса ҫемье ҫаврӑннӑ. Шурут ял вулавӑшӗнче 35 ҫула яхӑн вӑй хунӑ. Ял халӑхне ҫӗнӗ кӗнекесемпе паллаштарнӑ, юрӑ-ташӑпа савӑнтарса культурӑна явӑҫтарас ӗҫре пӗтӗм вӑй-халне парса тӑрӑшнӑ. Мӑшӑрӗпе Николай Ефимовичпа юратупа туслӑхра вӗсем икӗ ывӑлпа виҫӗ хӗр ҫуратса ӳстерсе пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратнӑ. Пур ачине те аслӑ пӗлӳ илме пулӑшнӑ. Ачисем пурте ҫемьеллӗ, 13 мӑнукпа пӗр кӗҫӗн мӑнукӗпе чунтан савӑнаҫҫӗ аттепе анне. Ҫавӑн пекех ҫак кунсенче пирӗн юратнӑ атте те Николай Ефимович 79 ҫул тутарчӗ. Тӗнчери мӗнпур ырри пултӑр сире валли, чун юратнӑ ҫыннӑмӑрсем. Вӑрӑм та ӑраскаллӑ пурнӑҫ ҫулӗпе малашне те хавхаланса утма юман пек ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм та телейлӗ кун-ҫул, тулли телей, иксӗлми вӑй-хал, канлӗ ватлӑх, ӑнӑҫу сунатпӑр. Аттепе анне пире вӑй ҫитнӗ таран пулӑшса тӑраҫҫӗ. Тӑван килте пурне те ӑшшӑн кӗтсе илсе ӑсатса яраҫҫӗ. Мӑнукӗсене кирлӗ сӗнӳ-канашсем параҫҫӗ. Халӗ те хӑйсен ҫулӗсене пӑхмасӑрах картиш тулли чӑх-чӗп, хур-кӑвакал, сыснасем усраҫҫӗ. Эпир атте-аннене пире кун-ҫул парнелесе телейлӗ ҫитӗнтернӗшӗн, пурнӑҫра хамӑр вырӑна тупма пулӑшнӑшӑн ҫӗре ҫити пуҫ тайса тав тӑватпӑр. Эсир пирӗншӗн нимпе виҫейми пуянлӑх. Эсир пурри пирӗншӗн питӗ пысӑк телей. Эпир сире юрататпӑр, сирӗнпе мухтанатпӑр, сирӗн пата час-час килсе ҫӳрейменшӗн каҫару ыйтатпӑр. Сӑмахпа кӑна сирӗн умри парӑма татма ҫук паллах. Эсир пире питӗ кирлӗ. Турӑ малашне те упратӑр сире. Ҫирӗп сывлӑхпа хастарлӑх, ӗмӗр иксӗлми хӑват, ҫу телей те савнӑ ҫырлӑх кӑмӑлтан сунатпӑр халь. Нихӑҫан вӑй-хал ан чактӑр, пултӑр ӑнӑҫу ялан. Сире ӑшшӑн саламлатпӑр, ыр сунса чунтан-вартан. Салампа икӗ ывӑлӗпе виҫӗ хӗрӗ кинӗсемпе кӗрӗвӗсем, 13 мӑнукӗпе пӗр кӗҫӗн мӑнукӗ, хӑтипе тӑхлачисем, ҫывӑх тӑванӗсем. Пӗлӗтсем те ҫук паян таса. Ҫут хӗвел хӗртет ман ялӑма. Атте-аннене чунтан савса Шӑрҫаларӑм ҫӗнӗ юрӑма. Эп сире юрататӑп, сирӗншӗн чуна паратӑп, ырлӑх-сывлӑх ҫеҫ сунатӑп, ӗмӗр пурӑнма ыйтатӑп. Эп сире тав тӑватӑп, сирӗнпе ҫеҫ савӑнатӑп, чӗререн саламлатӑп, сирӗн умра пуҫа таятӑп. Пурнӑҫ питӗ лайӑх савӑнар, Ырлӑх ҫинчен ырлӑх шырар мар. Тус-тӑвансемпе пӗрле пурнар, Ҫылӑхсем пулсан та каҫарар. Эп сире юрататӑп, сирӗншӗн чуна паратӑп, Ырлӑх-сывлӑх ҫеҫ сунатӑп, ӗмӗр пурӑнма ыйтатӑп. Эп сире тав тӑватӑп, сирӗнпе ҫеҫ савӑнатӑп, чӗререн саламлатӑп, сирӗн умра пуҫа таятӑп. 60 ҫултан иртрӗр те ҫавах, Эсир маншӑн ҫамрӑк яланах. Мӑнуксемпе пурнӑр йӑпанса, Пирӗн йӑх пӗтменшӗн савӑнса. Эп сире юрататӑп, сирӗншӗн чуна паратӑп, Ырлӑх-сывлӑх ҫеҫ сунатӑп, ӗмӗр пурӑнма ыйтатӑп. Эп сире тав тӑватӑп, сирӗнпе ҫеҫ савӑнатӑп, Чӗререн саламлатӑп, сирӗн умра пуҫа таятӑп. Тайма пуҫ ҫуратнӑшӑн анне. Курас марччӗ хуҫӑ кӑмӑлна. Ӑс парса ӳстернӗшӗн атте. Ӗмӗр тав туса пурнӑп сана. Эп сире юрататӑп, сирӗншӗн чуна паратӑп, ырлӑх-сывлӑх ҫеҫ сунатӑп, ӗмӗр пурӑнма ыйтатӑп. Эп сире тав тӑватӑп, сирӗнпе ҫеҫ савӑнатӑп, чӗререн саламлатӑп, сирӗн умра пуҫа таятӑп. Эп сире юрататӑп, сирӗншӗн чуна паратӑп, ырлӑх-сывлӑх ҫеҫ сунатӑп, ӗмӗр пурӑнма ыйтатӑп. Эп сире тав тӑватӑп, сирӗнпе ҫеҫ савӑнатӑп, чӗререн саламлатӑп, сирӗн умра пуҫа таятӑп. Хаклӑран та хаклӑ ҫыннӑмӑра, юратнӑ мӑшӑра, аттене, кукаҫине, хисеплӗ хӑтана, ҫывӑх тӑванӑмӑра. Елчӗк районӗнчи Кӗҫӗн Таяпа ялӗнче пурӑнакан Зинон Кириллович Козлова 80 ҫулхи юбилейпа ӑшшӑн саламлатпӑр. Пирӗн атте 1942 ҫулхи ҫурла уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗнче ҫут тӗнчене килнӗ. Аттен пурнӑҫӗ ҫӑмӑл пулман. Ашшӗ вӑрҫа тухса кайнӑ чух вӑл амӑшӗн варринче пулнӑ. Пилӗк пӗртӑвана амӑшӗ пӗчченех ура ҫине тӑратнӑ. Йывӑрлӑха пӑхмасӑр ура ҫине тӑма ӗмӗтленнӗ. 1958 ҫулта шкул пӗтерсен 1963 ҫулта салтака кайнӑ. Ҫартан таврӑнсан колхозра шоферта ӗҫленӗ. Кӗтӳ кӗтнӗ, шкулта кочегар пулнӑ. 55 ҫулта тивӗҫлӗ канӑва тухсан та малалла вӑй хунӑ. Мӑшӑрӗпе 55 ҫул килӗштерсе пурӑнаҫҫӗ. Хаклӑ атте, Зинон Кириллович, питӗ нумай ӑшӑ сӑмах калас килет. Сывлӑху чӑваш юманӗ пек анлӑ, утас ҫулу такӑр пултӑр. Аҫусем, мӑнукусем куҫ тулли телей парнелеччӗр. Сӑн-питӳ яланах савӑнӑҫпа ялкӑштӑр. Ҫумра яланах ҫывӑх ҫыннусемпе шанчӑклӑ тусусем пулччӑр. Яланах чунпа ҫамрӑк пул, чир-чӗр мӗнне пӗлмесӗр, тӑван килӗшне упраса нумай ҫул пурӑн. Саншӑн хӗвел ҫутаттӑр, кайӑксем янӑравлӑн юрлаччӑр, пурнӑҫу асамат кӗперӗ пек курӑнтӑр. Саламлаканӗсем мӑшӑрӗ, Виҫ ачи, Таня мӑнукӗ, Чӗмпӗрти Мавринсем, Васильевсем, Бутусовсем, Волковсем, Орловсем. Килсем, килсем тӑван патне савӑнма, ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлама. Кӑмӑла уҫса тӑванпа калаҫма, чун-чӗререн юрласа та ташлама. Инҫе ҫула, инҫе ҫула кӗскетсе, килтӗм, килтӗм вӗри лашине кӳлсе. Хӗпӗртесе тӑванӑм кӗтсе тӑрать, хапха алӑкӗсене уҫса курать. Курка ҫине курка килет, Пыл сӑри ман питӗ хӗретет. Юрлассӑм та ташлассӑм килет, Ҫуралнӑ кун тӑван ирттерет. Тивӗҫлӗ те ӑшӑ сӑмахсем, Кӑмӑлтан калаҫҫӗ хӑнисем. Манран вара тӑван сан валли Асӑнмалӑх пултӑр ҫак юрри. Тӗрлӗ-тӗрлӗ хаклӑ ҫапла парнесем чысласа параҫҫӗ сана хӑнисем. Кум-хӑта тӑхлачӑ пӗтӗм тӑвансем, килне ҫитнӗ кӗрекене кӗрӳсем. Вылӑ вылянтарать хӑйӗн купӑсне, Тапӑртатса ташлать чӑваш ташшине. Куҫа кӗрет савӑнаҫҫӗ кӑмӑлтан, Пӗтӗм тӑван-тӑван панчӗ пухӑнсан. Курка ҫине курка килет, Пыл сӑри ман питӗ хӗретет. Юрлассӑм та ташлассӑм килет, Ҫуралнӑ кун тӑван ирттерет. Тивӗҫлӗ те ӑшӑ сӑмахсем, Кӑмӑлтан калаҫҫӗ хӑнисем. Манран вара тӑван сан валли Асӑнмалӑх пултӑр ҫак юрри. килет. Пыл сӑри ман пите хӗретет. Юрлассӑм та ташлассӑм килет. Ҫуралнӑ кун тӑван ирттерет. Тивӗҫлӗ те ӑшӑ сӑмахсем, кӑмӑлтан калаҫҫӗ хӑнисем. Манран вара тӑван сан валли асӑнмалӑх пултӑр ҫак юрри. Ҫак илемлӗ кӑларӑма йӗркелесе пыракансене савӑк кун сунатпӑр. Паян пирӗн те сирӗн пата ҫитме сӑлтав тупӑнчӗ. Сенкер экран урлӑ хамӑрӑн ӑшӑ салама Йӗпреҫ районӗнчи Туҫа ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Йӗпреҫре пурӑнакан Лидия Ивановна Ильина килне ҫитерес тетпӗр. Хаклӑ тӑванӑмӑр юратнӑ анне пӗртӑван тӑхлач ҫурла уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнче 85 ҫулхи юбилейне кӗтсе илчӗ. Вӑл тӑхӑр ачаллӑ ҫемьере кун ҫути курнӑ. Аслӑ пулнӑран ашшӗ-амӑшне пулӑшнӑ, йӑмӑкӗсемпе шӑлӗсене пӑхнӑ. Ҫичӗ класс пӗтерсен ашшӗпе чукун ҫул ҫине ӗҫлеме кайнӑ. 42 ҫул тӗрлӗ ҫӗрте тӑрӑшнӑ. Ӗмӗр тӑршшӗпе ырми-канми вӑй хунӑ, пурне те пулӑшма вӑхӑт ҫитернӗ. Хӑйӗншӗн мар, ыттисемшӗн пурӑннӑ вӑл. Ачисене ҫуратса ӳстерсе, тивӗҫлӗ воспитани парса пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ. Пирӗн ҫывӑх ҫыннӑмӑр ӗҫчен те пур енлӗ пултаруллӑ, маттур та пуҫаруллӑ, сар хӗвел пек ӑшпиллӗ, хӑнасен яланах тарават. Аннеҫӗм, эсӗ пуррипе тӑван киле шӑрах. Унӑн ҫути таҫта аякра чухне те ҫуралнӑ вырӑна васкатать. Пӗрле пуҫтарӑнсан, шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса чунсене уҫни хӑех тем пек савӑнӑҫ. Ҫавӑн пекех ырӑ самантсем пирӗн пурнӑҫра ытларах пулччӑр. Кун-ҫул сукмакӗ вӑрӑм пултӑрсан, хаклӑ тӑванӑм, таса сывлӑхпа ҫирӗп вӑй-хӑват сунатпӑр. Ҫулсем пӗр тӑхтами мала ыткӑнсан та чунупа ҫамрӑк пул. Ҫывӑх ҫыннусен юратӑвне яланах туйса пурӑн. Хурӑнташсемпе пӗр кӗрекере ларса юрӑ шӑрантарма, урай хӑмья вӑниччен ташлама уявсем пулсах тӑччӑр. Тав сана, хаклӑ ҫыннӑмӑр, эсӗ пурришӗн. Ӑшшӑн-ӑшшӑн саламлатпӑр сана. Юратса хисеплесе ачусем, мӑнукусем, пӗртӑванусемпе тӑхлач хӑтусем. Аннесем сире юратса, сире савса. Эп калатӑп аннене, ан кулян анне, пулӗ-ха веҫех йӗркеллӗ Тур пулӑшнипе. Ах, мӗнле тӗнче илемлӗ эсӗ пуррипе, Сан хитре сӑнна упрасчӗ манӑн ӗмӗрех. Аннеҫӗм, эсӗ пурӑнӑҫ илемӗ. Аннеҫӗм, эсӗ ӑшӑ ҫут хӗвел. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан. Ҫут тӗнче хитре пӗрес куртан. Эс пире ялан калатӑн, пурӑнӑр чунпа. Ҫынпа ҫын пек пулӑр тетӗн, йӑл кӑна кулса. Юратса телей сунатӑн, эс пире ялан. Ывӑнми эс пил паратӑн мӗн пур кӑмӑлтан. Аннеҫӗм, эсӗ пурӑнӑҫ илемӗ. Аннеҫӗм, эсӗ ӑшӑ ҫут хӗвел. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан. Ҫут тӗнче хитре пӗрес куртан. Аннесене савса, Алина. Хӑйӗн амӑшне илемлӗ чечек ҫыххи. Тата пуҫ анне ҫуратса ӳстернишӗн, кун-ҫул панишӗн, ӑс панишӗн. Эп калатӑп аннене, лар анне ҫумма, Ас илер санпа пӗрле юратнӑ юрруна. Янратар чуна уҫса пурнӑҫ юррине, Пулӗ-ха веҫех йӗркеллӗ, ан кулян анне. аннене, эп калатӑп аннене, эп калатӑп аннене, ан кулян, анне. Здравствуйте, уважаемая редакция! Через вашу программу хотим поздравить нашу любимую, дорогую маму, бабушку, супругу, сестру, тетю, крестную подругу Раису Павловну Пайгельдину. Родилась и выросла она в деревне Мочковаша Красночитайского района. 15 августа 2022 года ей исполняется 70 лет. Раиса Павловна невероятно душевный светлый человек, готовый всегда прийти на помощь, дать мудрый совет – Жизнь ее была нелегкой. Ее отец Павел Андреевич, участник Великой Отечественной войны, рано ушел из жизни. Мать Мария Никандровна осталась одна с пятью детьми. Все выросли, встали на ноги. К сожалению, старший брат Владимир и сестра Ольга в 2018 году ушли из жизни. Раиса Павловна работала ревизором, главным бухгалтером БТИ. Более 25 лет проработала в детском саду. Имеет почетные грамоты, благодарственные письма. Имеет звание ветеран труда. В 1982 году вышла замуж за Геннадия Ефимовича Ефимова. Раиса Павловна и Геннадий Ефимович родили и вырастили двоих детей. Дочь Ольга работает бухгалтером. В 2016 году у них родился внук Михаил. Желаем, дорогая наша мама, бабушка, сестра, тетя, крестная, подруга, долгих лет жизни, здоровья, счастья, любви. Хотим выразить признательность за помощь, которую ты оказываешь нам в любой ситуации. Твоя поддержка, оптимизм, добрые слова и золотое сердце помогают преодолевать жизненные трудности. Желаем добра, оптимизма и пусть твои дела возвращаются бумерангом. С поздравлениями Ефимовы, Пайгельдины, Федоровы, Винниетовы, Шабановы, Николаевы, Спиридоновы, Ижиковы, Серова Рофа, Яхатины, Лебедева Раиса, Фадеева, Афанасьева Елена, Сидорова Валентина. Анне мана ҫуратрӗ те, ҫуратрӗ те юратрӗ. Вӗлтрен ҫине пӑрахнӑ пек нуша ҫине пӑрахрӗ. Вӗлтрен ҫине пӑрахнӑ пек нуша ҫине пӑрахрӗ. Анне мана ҫуратсассӑн сӑпка ҫине выртарчӗ. Атте пырса сиктерчӗ те эс телейсӗр ҫав терӗ. Анне пырса сиктерчӗ те сан телейӳ ҫук терӗ. Пирӗн атте урамалла крыльца кӑлараймарӗ. Хӑй юратнӑ сарӑ хӗрне савса ӳстереймерӗ. Хӑй юратнӑ сарӑ хӗрне савса ӳстереймерӗ. Пирӗн ума симӗс курӑк шӑтрӗ пуль те типрӗ пуль. Маншӑн ыр кун пулчӗ пуль те, пулчӗ пуль те иртрӗ пуль. Маншӑн ыр кун пулчӗ пуль те, пулчӗ пуль те иртрӗ пуль. Ҫӑлтӑр ӳкрӗ, ҫӑлтӑр ӳкрӗ, ма ӳкмерӗ ман тӗле. Куҫҫуль юхать, куҫҫуль юхать, ма юхма савӑннипе. Ҫӑлтӑр ӳкрӗ, ҫӑлтӑр ӳкрӗ, ма ӳкмерӗ ман тӗле. Куҫҫуль юхать, куҫҫуль юхать, ма юхма савӑннипе. Хура саппун манӑн виҫҫе, епле ҫакса пӗтерес? Куҫҫуль виле пите ҫуса, епле ӗмӗр ирттерес? Куҫҫуль виле пите ҫуса, епле ӗмӗр ирттерес? Шыв сапсан та темӗн чухлӗ, хӗлле курӑк шӑтас ҫук. Куҫҫуль виле Куҫҫульпеле ҫӑвӑнсан та иртнине тавӑрма ҫук. Ма кайрӑм-ши эп вӑрмана, шур урана хуратма? Ма ҫуралса ӳсрӗм-ши те ӗмӗрехӗн хур курма? Ма ҫуралса ӳсрӗм-ши те ӗмӗрехӗн хур курма? Эп ҫуралнӑ вӑхӑтра та пирӗн умра шыв юхнӑ. Ҫавӑ ҫурхи шывпа пӗрле ман телей юхса кайнӑ. Ҫавӑ ҫурхи шывпа пӗрле ман телей юхса кайнӑ. Шалтар ӳкрӗ, шалтар ӳкрӗ, ма ӳкмерӗ ман телей. Куҫҫуль юхать, куҫҫуль юхать, ма юхма савӑннипе. Шалтар ӳкрӗ, шалтар ӳкрӗ, ма ӳкмерӗ ман телей. Куҫҫуль юхать, куҫҫуль юхать, ма юхма савӑннипе. Куҫҫуль юхать, куҫҫуль юхать, ма юхма савӑннипе. Чи хаклӑ та юратнӑ ытарайми аннене, ырӑ чунлӑ кукамая, асаннене, аппана, тӑхлача, тӑвана, Улатӑр районӗнчи Суйкӑн ялӗнче пурӑнакан Зинаида Николаевна Лысовӑна 70 ҫулхи сумлӑ юбилейпа ӑшшӑн саламлатпӑр. Зинаида Николаевна 1952 ҫулхи ҫурла уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнче ҫуралнӑ. Вӑл йышлӑ та туслӑ ҫемьере ӳснӗ. Ҫемьере ултӑ ачаран вӑл чи асли пулнӑ. Ҫавӑнпа та ҫӑмӑл пулман унӑн пурнӑҫӗ. 1973 ҫулта Суйкӑн ял каччипе Иван Тихонович Лысовпа ҫемье ҫавӑрнӑ. Вӗсем 30 ҫул пӗрле пурӑнса икӗ хӗрпе пӗр ывӑл ҫуратса ура ҫине тӑратнӑ. Шел пулин те, 2003 ҫулта мӑшӑрлӗ ӗмӗрлӗхех пурнӑҫран уйрӑлса кайрӗ. Пирӗн хаклӑ ҫыннӑмӑр ӗмӗр тӑршшӗпе ӗҫпе туслӑ. Шкулта ҫичӗ класс пӗтернӗ хыҫҫӑнах ҫамрӑк хӗр дояркӑра ӗҫлеме тытӑннӑ. Нумай ҫул Искра совхозра вӑй хунӑ. Совхоз саланнӑ хыҫҫӑн вӑрман хуҫалӑхӗнче чунне парса ӗҫленӗ. Халӗ Зинаида Николаевна хисеплӗ канура. Картиш тулли выльӑх-чӗрлӗх усрать, пахча ҫимӗҫ ӳстерет. Унӑн аллинче кирек мӗнле ӗҫ те ӑнӑҫать. Зинаида Николаевна питӗ уҫӑ та тарават ҫын. Кӳршӗ-аршӑсем те ун патне пырсах ҫӳреҫҫӗ. Вӑл пурне те ырӑ сӑмахпа, кирлӗ сӗнӳпе пулӑшма тӑрӑшать. Суйкӑн ял культура ҫуртӗнче йӗркеленӗ фольклор ушкӑнне нумай ҫул хутшӑнать. Ял хушшинче анчах мар, республикӑн ытти районсенче те нумай янӑранӑ Хӗвел фольклор ушкӑн юррисем. Юбилей ӗҫӗпе чун-чӗререн тухакан чи ырӑ та ӑшӑ сӑмахсемпе саламлатпӑр эпир юратнӑ чунӑмӑра. Чӑваш юманӗ пек ҫирӗп сывлӑх, ҫурхи хӗвел пек ырӑ кӑмӑл, инҫе ҫул евӗр вӑрӑм ӗмӗр, куҫ тулли телей тус-тӑвансемпе шӑкӑлтатса пурӑнма ҫутӑ раскал сунатпӑр. Яланах хавас та ырӑ чунупа ҫамрӑк пул, чир-чӗр мӗнне пӗлмесӗр тӑван килӗшне упраса нумай ҫул пурӑн. Ачусен, мӑнукусен пархатарне ӗмӗр-ӗмӗр курмалла пултӑр. Саламлаканӗсем ачисемпе кӗрӗвӗсем, ҫичӗ мӑнукӗ, йӑмӑкӗсемпе шӑллӗсен ҫемйисем, тӑхлачисем тата ытти тӑванӗсем. Хут купӑса тытами, кун-ҫул юрри пуҫлами, мӗне пур тӑванӑм тӑтӑр савӑнса. Хут купӑса тӑсами, ҫӗн кун юрри пуҫлами, тавра яш-кӗрӗм тӑтӑр алӑ ҫупса. Хут купӑса тӑсами, ҫӗн кун юрри пуҫлами, тавра яш-кӗрӗм тӑтӑр алӑ ҫупса. Чие ҫеҫкине ҫурсассӑн, хӗвел ӑшшине туйсассӑн ҫырли пиҫе тата тутларах. Тӑван тӑвана савсассӑн пӗрне пӗри ыр сунсан пурнӑҫ пулӗ тата лайӑхрах. Вӑй картине тухари, юрла-юрла ташлари, чӗресенче хӗмлентер вут-кӑвай. Кӗрекене ларари, ыталанса юрлари, ялан пирте упрантӑр вӑй-хӑват. Кӗрекене ларари, ыталанса юрлари, ялан пирте упрантӑр вӑй-хӑват. Чие ҫеҫкине ҫурсассӑн, хӗвел ӑшшине туйсассӑн ҫырли пиҫе тата тутлӑрах. Тӑван тӑвана савсассӑн пӗрне пӗри ыр сунсан пурнӑҫ пулӗ тата лайӑхрах. Чие ҫеҫкине ҫурсассӑн, хӗвел ӑшшине туйсассӑн ҫырли пиҫе тата тутлӑрах. Тӑван тӑвана савсассӑн, пӗрне пӗри ыр сунсан, пурнӑҫ пулӗ тата лайӑхрах. Тӑван тӑвана савсассӑн, пӗрне пӗри ыр сунсан, пурнӑҫ пулӗ тата лайӑхрах. Ырӑ чунлӑ аннене, кукамая кӑмӑлӗпе ҫепӗҫ те пултаруллӑ тӑванӑмӑра Тутарстан Республикинчи Пӑва районӗнчи Кипеккасси ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Нина Алексеевна Безруковӑна 65 ҫулхи юбилейпа чун-чӗререн ӑшшӑн саламлатпӑр. Вӑл Шӑмӑршӑ районӗнчи Ҫӗнӗ Чукал ялне качча тухнӑ. Шел пулин те мӑшӑрӗ пурнӑҫран вӑхӑтсӑр уйрӑлса кайнӑ. Вара анне тӑван ялне таврӑннӑ. Пире виҫӗ хӗрне Ольгӑна, Татьянӑна, Надеждӑна телейлӗ ҫитӗнтерсе халӑха юрӑхлӑ пулма пиленӗшӗн, пурнӑҫра хамӑр вырӑна тупма пулӑшнӑшӑн кун ҫути кӑтартнӑ аннемӗре чӗререн тав тӑватпӑр. Пирӗн анне инкек-синкекне сахал мар чӑтса ирттернӗ пулин те нихӑҫан та пуҫ усман, яланах малла ӑнтӑлнӑ. Ҫак ырӑ енсене пула хисепе тивӗҫнӗ. Эпир ӑна малашнехи пурнӑҫра та ҫирӗп сывлӑхпа тулли телей, ҫемье ӑшшине упраса пурӑнма тивлет, ачисемпе мӑнукӗсен пархатарне курса пурӑнма сунатпӑр. Эпир санпа аннеҫӗм чӑннипех те мухтанатпӑр. Эсӗ темрен те хаклӑрах. Турӑ сана иксӗлми вӑй-хал патӑр. Эсӗ пире кун-ҫул парнеленӗ, телейлӗ ҫул ҫине тӑратса ҫитӗнтернӗ, пурнӑҫра хамӑр вырӑна тупма пулӑшнӑ. Ыр сунатпӑр сана ӑшшӑн ыталаса, илемлӗ юрӑ парнелетпӗр. Юратса салам яракансем Ольга, Татьяна, Надежда хӗрӗсем, Сергей, Дима тата Дима кӗрӗвӗсем, София, Ева, Женя, Костя, Матвей мӑнукӗсем. Ҫут хӗвел ачашлать хӗрӳлле, Савӑнса ешерет тӗнче. Аннепе яланах ӑш пилле, Калаҫатпӑр эпир ачисем. Ах, аннеҫӗм, пӗчӗк чух эс пиртен уйрӑлман. Ачусемшӗн хӑш чухне ҫӗрӗпе куҫ хупман. Ах, аннеҫӗм, анне, ман пӗртен-пӗр анне. Ах, аннеҫӗм, анне, ман юратнӑ анне. Аякра тахҫанах ачалӑх Шав киле йыхӑрать тӑван ял. Аннене чун уҫса памалла, Мӗн кӑна пурнӑҫра ҫук ман халь. Ах, аннеҫӗм, яланах кӑмӑлтан калаҫать. Йӑнӑшсан та эс пире ыр сунса каҫаран. Ах, аннеҫӗм, анне, ман пӗртен-пӗр анне. Ах, аннеҫӗм, анне. Часу асамлан, Выртарать паян те час-час. Ах, аннеҫӗм, эс ялан чӳрече умӗнче. Тинкеретӗн ялалла килекен ҫул ҫине. Ах, аннеҫӗм, анне, ман пӗртен-пӗр анне. Ах, аннеҫӗм, анне, ман юратнӑ анне. Хурлантарнӑ нумай, кулянтарнӑ нумай, хирӗҫленӗ ахаль ӳкӗнет-ха. Ах, мӗн-ма итлемен, сан пирки тимлемен, вӑхалу каясса пӗлмен. Чи хакли пурнӑҫра кашнишӗн тӑванран та тӑван анне. Ҫуратнишӗн те ӳстернишӗн мана ҫук аннене ӗмӗрне. Ах, аннеҫӗм, куҫҫульне ан юхтаран хурлан. Ачусемшӗн малашне эс текех ан кулян. Ах, аннеҫӗм, анне, ман пӗртен-пӗр анне. Ах, аннеҫӗм, анне, ман юратнӑ анне. Ах, аннеҫӗм, анне, ман пӗртен-пӗр анне. Ах, аннеҫӗм, анне, ман юратнӑ анне. Ман юратнӑ анне. Аннен пил сӑмахӗ вутра та ҫунмасть, шывра та путмасть. Вӑл панӑ ырлӑха эпир нихӑҫан та тавӑрса пӗтереймӗпӗр. Ҫапах та ӑна савӑнтарма, ырӑ самантсем парнелеме пултаратпӑр эпир. Чунри ӑшӑлӑха шеллемесӗр Людмила Германовна Петровӑна савӑнтарма васкатпӑр. Вӑл 1962 ҫулхи ҫурла уйӑхӗн 14-мӗшӗнче Тӑвай районӗнчи Тушкил ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Ҫемьере вӗсем улттӑн ӳснӗ. Шкул хыҫҫӑн Шупашкара вӗренме ҫул тытнӑ. Ҫӗвӗҫе вӗренсе тухнӑ. 1980 ҫулта ҫамрӑксене Вӑрмарти паха тӗрӗ фабрикӑна ӗҫлеме янӑ. Ҫакӑнта Людмила хӗрӗхи ҫул тӑрӑшать ӗнтӗ. Хӑйӗн пулас мӑшӑрне Николай Леонидович Петрова вӑл фабрикӑра тӗл пулнӑ. Вӗсем икӗ ача ҫуратса ӳстернӗ. Александрпа Наталийӑна кун ҫути кӑтартнӑ. Халӗ Людмила Германовна тӑватӑ мӑнукӗпе йӑпанса пурӑнать. Шел пулин те, икӗ ҫул каялла атте пурнӑҫран уйрӑлса кайрӗ. Аннене ҫӑмӑлах пулмасан та вӑл пуҫне усмасть, халӗ те ӗҫе ҫӳрет, пахчара вӑй хурать, ачисемпе мӑнукӗсене пулӑшать. Хаклӑ та чи ҫывӑх ҫыннӑмӑр, аннеҫӗм, эпир сана ҫирӗп сывлӑх, хаваслӑ кӑмӑл, вӑрӑм кун-ҫул сунатпӑр. Пире ҫуратса ӳстерсе аслӑ пӗлӳ илме пулӑшнӑшӑн, яланах ӑнланнӑшӑн, тӗрӗс ҫул ҫине тӑратнӑшӑн тав тӑватпӑр. Эсӗ чылай анне, кукамай, асанне, аппа, хуняма, кӳршӗ, юлташ, тӑхлач. Пире тата нумай-нумай ҫул савӑнтарса пурӑнмалла пултӑр санӑн. Эпир сана юрататпӑр. Салампа ачисем, мӑнукӗсем, кӗрешӳпе кӗнӗ тӑванӗсем, ҫывӑх ҫыннисем, юлташӗсем, тӑхлач хӑти. Саламлатпӑр сана, аннеҫӗм, ҫак ҫуралнӑ кунпа ачусем. Ыр сунса эс пире ӳстернишӗн тав сӑмах сана чӗререн. Ачаран лӑпкаса ӳстеретсен, хушӑран эс ятлаттан пире. Ачусем ҫитӗнсе ҫын пулсассӑн, савӑнатӑн чунтан чӗререн. Эс аннеҫӗм тӑван, аннеҫӗм, хаклӑ ҫук санран тӗнчере. Эс аннеҫӗм тӑван, аннеҫӗм, юнашар эс пулсан пирӗнпе. сывлӑх сунса. Ҫак ҫуралнӑ кунпа саламласшӑн аннене чӗререн юратса. Юрататпӑр сана, саламлатпӑр, эс каҫар пирӗн йӑнӑшсене. Иккӗн харӑс сана халь калатпӑр, тайма пуҫ сана пирӗн анне. Эс аннеҫӗм тӑван, аннеҫӗм, хаклӑ ҫук санран тӗнчере. Эс аннеҫӗм тӑван, аннеҫӗм, юнашар эс пулсан пирӗнпе. Эс аннеҫӗм тӑван, аннеҫӗм, хаклӑ ҫук санран тӗнчере. Эс аннеҫӗм тӑван, аннеҫӗм, юнашар эс пулсан пирӗнпе. Эс аннеҫӗм тӑван, аннеҫӗм, хаклӑ ҫук санран тӗнчере. Эс аннеҫӗм тӑван, аннеҫӗм, юнашар эс пулсан пирӗнпе. Хаклӑ ывӑла, мӑшӑрӑма, аттене Елчӗк районӗнчи Кавал ялӗнче пурӑнакан Вениамин Борисович Теллина 50 ҫулхи юбилей ячӗпе чун-чӗререн саламлатпӑр. Вӑл Борис Кирилловичпа Валентина Аркадьевнӑн аслӑ ывӑлӗ, пилӗк пӗртӑван ачаран туслӑ ӳснӗ. Паянхи кун та тӑванлӑх туйӑмне ҫирӗп тытса пыраҫҫӗ. Шкултан вӗренсе тухсан 1990 ҫулта Вениамин Монголи ҫӗршывӗнче хӗсметре тӑнӑ. 1995 ҫулта Курнавӑш ялӗн хӗрӗпе Людмила Николаевнӑпа ҫирӗп ҫемье чӑмӑртанӑ. Виҫӗ ывӑл ҫуратса ӳстернӗ. Павелпа Дмитрий ывӑлӗсем мӑшӑрланнӑ ӗнтӗ. Сергей шкулта вӗренет. Вениамин Борисович чылай ҫул комбайн хуҫалӑхра вӑй хунӑ. Халӗ инженер-механик пулса тӑрӑшать. Паянхи юбилей ӗҫӗпе саламласа сана юратнӑ мӑшӑрӑм чун тӗпӗнчи вӑрах упранӑ сӑмахсене пӗр пытармасӑр калас килет. Ирсерен сан хӗвеллӗ кулӑпа вӑраннӑран, каҫсерен ҫутӑ уйӑх пек сӑнупа киленнӗрен пирӗн пурнӑҫ кӗрхи кун пек пуян та тулӑх. Уйӑх пек ҫутӑ кун-ҫул, ҫурхи хӗвел пек ырӑ кӑмӑл, инҫе ҫул евӗр вӑрӑм ӗмӗр, чӑваш юманӗ пек ҫирӗп сывлӑх, куҫ тулли телей. Ҫемьепе тата тӑвансемпе шӑкӑлтатса пурӑнма ҫутӑ раскал сунатпӑр. Тӗнчери мӗнпур ыррине ҫеҫ сунатпӑр сана юратнӑ ҫыннӑмӑр. Ӗҫре ытларах ҫитӗнӳ тума вӑй-халу хушӑнсах пытӑр. Яланах хальхи пекех вӑйлӑ та паттӑр пулса чунупа ҫамрӑк пул, чир-чӗр мӗнне пӗлмесӗр малашне те нумай-нумай ҫул пире пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗпе тӗрӗс ҫул кӑтартса пыр. Санра тапстаракан хастарлӑху нихӑҫан та ан иксӗлтӗр. Ӗмӗр сукмакӗ такӑр та вӑрӑм пултӑр. Салампа юратнӑ мӑшӑрӗ Людмила, ашшӗпе амӑшӗ, ывӑлӗсемпе кинӗсем, пӗртӑванӗсем ҫемйисемпе, мӑшӑрӗн пӗртӑванӗсем ҫемйисемпе ҫывӑх ҫыннисем. Кайӑкӗ паян ларчӗ чӳрече умне. Тӗнчене илем кӳме килнӗ эсӗ ҫӗр ҫине. Сан валли паян йӑлтах чечексем, уш сӑмахсем пухӑннӑ кунта пӗрле сана савакан ҫынсем. О-о-о, ҫуралнӑ кун, ҫуралнӑ кун, сарӑ кайӑклам юрлатӑр чун, ял ҫиҫтӗр куҫ, вӗретӗр юн, ку санӑн кун, ку санӑн кун. Ҫуралнӑ кун, ҫуралнӑ кун, сарӑ кайӑклам юрлатӑр чун, ял ҫиҫтӗр куҫ, вӗретӗр юн, ку санӑн кун, ку санӑн кун. Улӑхри сар чечексем тухрӗҫ вӑйӑ картине. Пултӑр пурнӑҫу тулли, ҫеҫке пек ялан хитре. Ӑнӑҫу мӗн пур ӗҫре, кӗттӗр яланах сана. Кашни кун ыйтмасӑрах телей килтӗр хӑнана. Оу-оу, ҫуралнӑ кун, ҫуралнӑ кун, сарӑ кайӑклам юрлатӑр чун. Ял ҫиҫтӗр куҫ, вӗретӗр юн, ку санӑн кун, ку санӑн кун. Ҫуралнӑ кун, ҫуралнӑ кун, сарӑ кайӑклам юрлатӑр чун. Ял ҫиҫтӗр куҫ, вӗретӗр юн, ку санӑн кун, ку санӑн кун. Ҫуралнӑ кун, ҫуралнӑ кун, сарӑ кайӑкла юрлатӑр чун. Йӑл ҫиҫтӗр куҫ, вӗретӗр юн, ку санӑн кун, ку санӑн кун. Ҫуралнӑ кун, ҫуралнӑ кун, сарӑ кайӑклам юрлатӑр чун. Йӑл ҫиҫтӗр куҫ, вӗретӗр юн, ку санӑн кун, ку санӑн кун. Йӑл ҫиҫтӗр куҫ, вӗретӗр юн, ку санӑн кун, ку санӑн кун. Эпир хамӑрӑн хаклӑ та савнӑ мӑшӑра, аннене, асаннене, кукамая, хунямана, Ҫӗрпӳ районӗнчи Тенсер ялӗнче пурӑнакан Светлана Николаевна Крыловӑна юбилейпа чун-чӗререн саламлатпӑр. Вӑл ҫурла уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнче 75 ҫул тутарчӗ. Светлана Николаевна ҫамрӑкран ӗҫе парӑннӑ ҫын. Ахальтен мар ӑна ӗҫ ветеранӗ медальпе чысланӑ. Вӑл икӗ хут депутат пулнӑ. Восход хуҫалӑхра сысна ферминче ӗҫленӗ. Нихӑҫан та ӗҫрен хӑраман. Викентий Федорович Крыловпа мӑшӑрланса ҫич ача, виҫӗ ывӑлпа тӑватӑ хӗр ҫуратса ӳстернӗ. Кашнине ӑс парса пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ, ӗҫе хӑнӑхтарнӑ. Чи кирлӗ ҫыннӑмӑр. Эсӗ пирӗншӗн ҫутӑ хӗвел те, тулли уйӑх та, тӳпере ҫутӑ ҫӑлтӑр та. Сан вӑй-хӑвату паянхи кун та иксӗлми пулнишӗн чунтан савӑнатпӑр. Сан ҫумӑнта хамӑра хӳтлӗхре туятпӑр. Яланах пирӗншӗн тӑрӑшнӑшӑн тав тӑватпӑр. Паянхи кун та эсӗ пире кирек мӗнле ӗҫре те пулӑшатӑн. Выльӑх-чӗрлӗх пӑхма та, пахчана тирпейлесе тӑма та, хӑвӑн ҫулусене пӑхмасӑр эсӗ яланах ӗҫпе туслӑ. Ларса канма пӗлместӗн. Тавах сана пуриншӗн те. Ҫирӗп сывлӑх, вӑй-хӑват сунатпӑр. Пурнӑҫу ҫутӑ кунсемпе тулса тӑтӑр. Хӑвна юратакан, ӑнланакан ҫынсен тӗрекне туйса кашни ҫӗнӗ кунпа савӑнса пурӑн. Мӗн шутланни ӗмӗтлени пурнӑҫлантӑр. Мӑшӑрупа, ачусемпе, мӑнукусемпе пӗрле савӑнса пурӑнмалла пултӑр. Саламлаканӗсем юратнӑ мӑшӑрӗ, тӑватӑ хӗрӗ тата кӗрӗвӗсем, виҫӗ ывӑлӗпе кинӗсем, 24 мӑнукӗ тата 13 кӗҫӗн мӑнукӗ, тӑванӗсем. Аннеҫӗм, ах, анне, ан айӑпла пире. Килтен тухса кайса ҫӳренӗрен ҫитсе сана сума суса чун-чӗререн кӳтсе юрлатӑп ҫак юрра. Аннеҫӗм сан умра Сана сума суса Юрлатӑп ҫак юрра Аннеҫӗм сан умра Юрӑ ман парне сана валли анне. Аннеҫӗм, ах, анне, анайӑпала пире. Ҫуралнӑ кил-ҫуртра. Ҫулсем ытла инҫе. Ҫуралнӑ кил-ҫуртра чун-чӗрепе пӗрле ҫулсем ытла инҫе. Сана курас килсен, хут купӑса илсен, юрлатӑп ҫак юрра хурланнӑ вӑхӑтра. Аннеҫӗм, ах, анне, ана япала пире, чун-чӗресем пӗрле, ҫулсем ытла инҫе. Аннеҫӗм, ах, анне, чун-чӗресем пӗрле, ҫулсем ытла инҫе. Чун-чӗресем пӗрле, ҫулсем ытла инҫе. Вӑхӑтра каланӑ сӑмах чухне пурнӑҫа улӑштарма, чуна ҫӑлма пултарать. Ҫакна асра тытса хаклӑ ҫынсене ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ саламласамӑр. Палӑртнӑ кунччен икӗ эрне маларах ҫырусене Чӑваш Ен наци радиокомпани ҫитерсемӗр. Саламсене сакӑр сакӑрҫӗр икҫӗр пӗрре 10 70 номерпе те йышӑнатпӑр. Тепӗр кӑларӑмччен сыв пулашатпӑр, сывлӑхпа пурӑнсамӑр.